Ilulissat timersortarfianiit malinnaaqqiterpugut. Assammik arsaalluni nunatsinni pissartanngorniunneq ingerlanneqarpoq ulluni makkunani Ilulissani. Tassa uku unammisuusut takusinnaasasi tassaapput Nagdlunguaq qorsoqqulittunik kiatillit unammisaallu tassaallutik Norsaq HC. Norsaq HC. Aasiannersuupput unammineq. Unamminermi uani Nagdlunguaq immikkoortumi siullermi siuarsimavoq. Målinik arfinilinnik atteneraarsimalluni Norsaq HC. 12-inik isertitaqarsimasoq. Immikkut eqqaalaarsinnaavagut unamminermi aqutsisuusut, tassa misilittagaqarluartoq Enok Petersen dommeriuvoq, kiisalu dommerioqatigalugu Malik Davidsen. Aamma taanna ullumikkut unamminermi aqutsilluartorujuttut oqaasigineqarsinnaapput. Malik Davidsen dommeriunngilaq. Malik Davidsen futsalimi dommerioqammerpoq. Aap. Norsaq HC-meersoq. Aamma Brian Larsen kiisalu aqqa Nuka finalertarnikuupput Norsaq HC-mi. Ja. Pissanganarpoq una Norsaq HC-p muminnermini qanoq eqqartuisimassanersoq, arfinilinnik målinik kinguaqqaneq nikisariartariaqartussaavaat pointinnanniassagunik eqqaaneqareersutut. Semifinaleqartussaanngilaq una unammersuarneq, taamaattumik unamminerit tamarmik isumagilerujussuupput finalimut angussinnaasoqarnissaanut, soorunami aamma bronzenanniunnermut. Ja. Ajorsaqattaassagaanniluunniit bronzenanniunneq aamma periarfissaasussaammat. Norsaq HC arsaq. Massakkut paarivaat. Aap, takusinnaasarput naapertorlugu unamminermi isersimaqqaarnikuusut. Maannakkut aamma isersimaqqaartinneqarput. Aqqa Nuka Reimer, Mads Henrik Jakobsen kiisalu Karl Brandt Norsaq HC-mi siuliani tuniorapput. Unamminerup immikkoortut siulliup ingerlanerani arsarneq sukkatsikkiartullattaaleraluarnikuuvoq, pissanganarpoq maannakkut. Qanoq ikumatigalutik unammisut ingerlakkumaassaneraat. Ila. Massakkut forsvari eqqarsaatigissallugu. Ai. Hans Mads Henrik Jakobsen. Lars Møller. Arfineq-aappassaat. Aamma maluginiagassaavoq Nagdlunguami målimiittoq alla isertinneqarsimavoq, tassa Peter Perry. Maannakkut Nagdlunguami aamma målini isersimavoq. Periarfissarsiorujoorput. Stregimut. Ai, tassa. Aqqalu Nuka Jakobsen. Unamminermi isertitaa siulleq. Nummer 3, Aqqalu Nuka Jakobsen. Nagdlunguakkut arsaq ingerlappaat. Qillaq Christiansen. Ai. Mianersorput malunnarpoq. Aamma immaqa unammersuarneq aatsaat aallartimmat. Ja, ila. Annertunerusumik annernaveersaarneq. Suu. Tunuani. Vitalius Lennert. Vitalius. Sisamassaat isertillugu. Soorluuna sukkatsikkiartorsinnaasunaasiit. Tassa maannakkut uagut issiaffigisarput Nagdlunguup illersuisarfiata tunuata tungaaniimmat. Nipitooriupput isiginnaartut. Måli. Aaqqaqqaalaariarlugu immaqa. Karl Brandt. Mads Henrik Jakobsen. Kiisalu Aqanuka Reimer. Tassa. Uu. Ai. Titarneq. Suu. Tummaqqussaanngitsoq. Assersuut ilaasa tummarsimammagu. Qillaq Johansen. Qillaq Johansen. Qillaq Christiansen. Minutsini marlunni aamma anisinneqarallarpoq Nagdlunguameersoq. Tassa Norsakkut taanna atorluartariaqarpaat. Aappassaaneerluni minutsini marlunni anisitaagami Qillaq Christiansen. Qanormigooq. Ai. Aamma. Tunnisaarlugu Mads Henrik Jakobsen. Isertitami sisamassaat. Arsarluaqaaq. Ilaana. Suu. Aamma isaatitserujunngikkaluarluni periarfissarsiulluartorujussuusarpoq saassussineq eqqarsaatigalugu. Mads Henrik Jakobsen. Maannakkut Niels Jørgen Jensen. Ikinnerupput. Aap. Nagdlunguakkormiut. Vitalius Lennert. Tassalu. Iluatsinngitsoorpaat. Norsakkut tassuuna qujanartumik ulapinnaveersaarallarput. Kisianni atorluarniartussaagaluarpaat. Aamma isumatusaarneruvoq. Ilaa, ingammik ukua, suu, paarlatsissamaata taama. Ilaa, amerlatiginnginnami. Suu. Nukissanik sipaarniarlutik ingerlatsinissaat isumatusaarnertut taasariaqarpoq. Uu. Aana. Ai. Malik Rosing iluatsitsinngereersoq Nagdlunguaq målinik arfinilinnik siuarnissaminut periarfissarsiulerpoq. Nummer 1, Ida Perry. Ikinnerunerini Niels Jørgen immikkut paarineqarpoq Vitalius Lennert. Ai. Ai. Seqquja tortartuummat taama pissangatileraluaqaarput. Suu. Anguteeraq Grønvold. Niels Jørgen Jensen. Dommeritali. Milan Olsen. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq, tummaqqagaluarpaa kisianni isertitaq atortussaatinneqarpoq. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aqqalu Nuka Jakobsen. Milanni isertitsivoq. Norsaq HC periarfissarsiulerpoq. Nummer 14, Milan Olsen. Norsakkut aamma tusaaneqarsinnaapput Ilaa, illersorteqarluarpaluttorujussuupput. Nagdlunguulluunniit illersuisuniit ilaatigut nipituninngorpaluttarput. Immaqaakku pissangalaartut nipaaruttaramik. Uu. Nukissani annertoorujussuarnik atuivoq. Norsaq HC. Ai. Qaniittua. Mads Henrik Jakobsen. Allarterneqalaartariaqarpasipput nateq. Kiaqigattami aamma. Suu. Ilaa. Unammisut kiaguttorujussuussappata tupinnartuliaanngilaq. Dommeritalini qullaqqavaat. Isertitseriartariaqassaaq. Ai. Aammalumi angivissumik isertitseriaraluarpoq. Mads Henrik Jakobsen. Qillaq Christiansen iseqqissimasoq. Nagdlunguaq tamakkerlutik isersimalerput maannakkut. Norsakkunni aamma anisitaasoqarnikuuvoq. Aap. Qillaq Christiansen. Niels Jørgen Jensen, Vitalius Lennert, silataani. Isuanut, Lars Møllerimut. Ai, Rene aamma. Atualluarpoq. Rene Abelsen Petersen. Rene Abelsen aamma Nagdlunguaniittarnikuuvoq. Målinik kingusinnaasut arfiniliupput maannamut. Umipput målinik kingusinnaasut taamaappajaartut. Aina. Ai, ai. Tassa. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummarlugu assersuisoqarsimammat. Norsaq HC-kkut strafferlutik isertitseriassapput. Arsarluaqisoq Mads Henrik Jakobsen maannakkut strafferluni isertitseriassaaq. Peter Perry, qanormita. Aammalu isertillugu. Sakkortusaanngikkaluarluni ajornanngitsuaqqamik. Minutsit arfineq-pingasunngorluinnarput immikkoortup aappaata ingerlaarsimanerani Niels Jørgen Jensen, Milan Olsenimut. Ai. Ai. Ai, tassa. Straffeqattaartunukua. Tassa. Norsakkut, Norsaq HC-kkut titarnerup killinganni qanilaarami, taamaammat Milani taanna atorluartaramiuk. Oqimaallunilu, takillunilu. Lars Møller. Ai, Rinipajuk. Ajunngilaq. Ila. Iserluarsuarpoq målmandi. Assut. Norsaq HC. Brian Larsenertaa arsarluareersoq aamma Rini Abelsen Petersen takutitsilluaqqaaq ullumikkut isernermi kingorna. Suersaq iseqqissimavoq. Aap. Målinik kingusinaasut tallimaannaapput maannakkut. Malik Rosing. Ajunngilaq. Assa. Ilaana. Uan. Karl Brandt. Karl Brandt. Isertitami aappassaat. Taamaallaat isertikkaluarlugu tassa Tina Formulliasi. Norsaq HC-mut. Taamanna pulariartaaraluaruni ajornanngitsuaqqami isertitsisaqattaarsinnaagaluarpoq. Karl Brandt torraqqinnaamik. Kisianni tassa arsap ingerlanneqarneranut marluullutik assorsuaq ikioqatigiilluartarput Mads Henrik Jakobsenilu Karl Brandtikkut Norsaq HC-mut sunniutilerujussuupput. Qillaq Christiansen. Titarnermut. Ai. Milan Olsen, isertitami tallimassaat. Isumaqatigiissimasinnaapput. Ai! Suersaq Bo Nathanielsen. Milan atorneqarnerunissaani isumaqatigiissimasinnaassapput. Arsaq suli ingerlavoq taakku aajuna. Soo, iluatseqqavaa taanna massakkut Nagdlunguup Milan Olsenimut tunniussariartaqattaarlutik uani immikkoortumi siullermi minutsit qulit ingerlareersut. Milan Olsen pingasoraarluni isertitsivoq immikkoortup aappaaneerinnaani. Isertitami arfinilissaat isertippaa maannakkumut. Maannakkumut tassa tamarmik mumereernerup kingorna arfineq-marlunnik isertitaqarput unammisut uku. Norsakkut arsaq ingerlappaat massakkut. Aajuna, ai, aamma kiinaatsigu. Kisianni tassa inatsisit maleruaqqusat taamaapput kiinaaruineq inerteqqutaasorujussuanngornikuuvoq assammi arsarnerup. Suu. Ingerlanneqarnerani. Aammalu aamma niaqororsinnaa målmandimut taanna. Niels Jørgen Jensen. Minutsini marlunni Norsaq HC amerlanerulaarlutik ataatsimik ingerlatsissapput. Qaninnerulersinnaassanerpaat. Malik Rosing, titarnerup iluanut Saatsiaq Lundblad. Tassa. Strafferlutik isertitseriaqqittussanngorput. Uani unamminerup immikkoortup aappaani straffeqattaalaavissorput unammisut. Mads Henrik Jakobsen. Kingullermik Peter Perrimut isertitsillualaavinnikuuvoq perianngitsoortillugu maannakkumut Suersamut. Tassalu aamma. Norsaq HC-mi Arsarluarnerpaatut ingerlataqarujoorpasippoq maannakkumut. Mads Henrik Jakobsen. Soorunami aamma immikkoortup aappaanni René. Måli imatut massakkut nikingarujunngillat. Aap, tassa. Muminnerminni målinik arfinilinnik nikinganikuupput taamaattumik maannakkut målinik tallimaannaanerannut Norsarmiut eqqartuillualaarsimapput, kisianni angummanniaqqittariaqarput, minutsit 28-annanngulivipput, pointinnanniarsariniarunik pitsaanerusumik iliuuseqartariaqarput. Vitalius Lennart. Vitalius. Tallimassaat isertippaa. Vitalius Lennart. Aajuna ai, Suersaq. Ammatigisorlu måli matuai. Qularnanngilaq unamminermi arsarluarnerpaatut toqqaannarsunut piukkunnaateqarluartunut. Tassa. Ilaasussaassasoq Suersaq Puum Nathanielsen. Nallunnguup iluaqutigisorujussuuaa målini. Nallunnguakkut massakkut arsaq ingerlappaat. Aamma qulaatingaallullugu. Arsaq sukkasuumik. Ai. Naa. Ai, Suersaq. Annappaa aamma. Tassa Suersap assiginerisa ullumikkut 14-issaat Nallunnguamut pingaaruteqartorujorujussuarmik inissisimavoq. Maannakkut aamma Patrick Larsen Nallunnguami avataaniittartut saamiata tungaani inissinneqarsimasoq, Vitalius Lennart qeqqani, Qillaq Christiansen. Aamma Qillaq ullumikkut unammisitaangaatsiarpoq Nallunnguami. Suu. Unammisimangaatsiartunut ilaa Vitalius Lennart kiisalu aamma. Lars Møller. Ai, ai. Ai, ala. Wow, qujanaq. Yes. Tunuatigut ajatalalaarpasikkaluarpaa tassa tamakku mianerisassat. Vitalius Lennart. Malik Rosing, Karl Brandt. Tassa taanna misileqattaalaartorujussuugaat. Ilaa. Aajuna. Qanoq Nuka? Oj. Ja, ja, kusanaq. Mads Henrik Jakobsen. Taanna ai, aamma ai, sakkortuallaamik. Aamma akuerivaa soorunalimi taamatut. Suu. Anistaanini. Sukataaramimmi. Mads Henrik sukataarsuarpoq. Suu. Immikkoortup aappaannaani tallimaraarpoq. Akisunaalaarpaa una anistaanini. Tassa målinik nikingassutaasut muminnermisuut amerlatigisut maannakkut. 25-19. Nallunnguaq siuaqqavoq. Vitalius Patrick kiisalu Qillaq maannakkut silataani tunioraaterusaarput, qanormita periarfissarsiussappat. Aajuna. Ai, nammineq. Assersuisorlu piareersimalluarpoq. Ai, soo. Naa. Ajutoorpoq. Vitalius. Vitalius immaqa. Seeqqumini immaqa nikittuulaarsimavoq. Naa. Tassa uani dommeri siggapalluppoq, Norsaq HC-p sukkasumik saassusseriarsinnaagaluarnera unitsillugu. Suu. Anillakkiartorpoq. Kisianni ajoquserpasinngilaq. Aap. Pisuppoq, ajunngilaq. Kaali Fleischer maannakkut Vitalius taarserlugu iserpoq. Malik Rosing tamatumunakkut silataaniittartuni saamerlermut inissippoq. Qeqqani Karl Brandt, talerpiata tungaani avataani Pituaq Reimer tunioraaterusaarput. Aajuna. Malik Rosing. Ai. Suersamaasiit. Tassa assagaluarpaa. Tassa Suersap pikkoreqqigisaramiuk aamma sukkulluunniit isertitseriarfigineqaraangami inissisimalluartarami. Aqqalu Nuka. Assiginissaminut inissilluarluni. Aqqalu Nuka. Qanormigooq. Ai. Suersarpoq. Suersaq. Suersanngilaat ullumikkut. Arsartuarneqarami toqqareertoqarunarpoq immaqa ilaa. Ilaa, immaqa amerlanerpaajusugut. Ilimagilereerparput. Ilaa. Kaali Fleischer qeqqani. Lars Møller. Lars Møller aamma unammineq tamangajalluinnaq isersimavoq. Kiisalu aamma Anguteraq Grønvold aamma Nagdlunguami isersimatitaangaatsiartorujussuupput taakkua. Patrick. Nersakkut. Ai. Tassa. Nersakkut massakkut arsaq ingerlappaat. Anastaasoqarnikuuvoq kisianni isingujuulissooq. Aap. Tamakkernialissapput. Norsaq HC-mi pingaarutilerujuk iseqqingajalerpoq. Suu. Mads Henrik Jakobsen. Iseqqippoq. Suersaq annammagu immaqa nipeqarpoq boom. Ila. Suu. Wow, kusanaq. Ai. Pituaq Reimer aamma Pituaq. Ullumikkut arsarluavissorpoq. Ila. Takutilluaqaaq. Målinik kasittaasut tallimaannanngullattaarput. Immikkoortup aappaani Norsaq angummakkusuttorujussuartut arsarpoq. Assersuinermili stregimut tunniussaq amerlasuut Nagdlunguup iluatsinnikuuai ullumikkut immikkoortup aappaani. Qillaq Christiansen ullumikkut arsartitaangaatsiartoq aamma massakkut aajuna. Patrick Larsen. Kaali Fleischer. Kaali Fleischer. Assa, aamma torrallaqqinnaarlugu aasiit. Isertitaamik siulleq. Suu. Futsalimi. Sukataarnikuunermut aamma ilaa. Sukataarujussuarnikuupput. Tassa Kaali assammi arsaqataaniarnani aalajangeraluarnikuuvoq. Ilaa, suu. Kisianni piffissaq kingulleq atorlugu. Immaqa uagut uterisimanermut. Tassa Norsaq HC maannakkut målinik arfinilinnik kinguaqqavoq. Pointinniassagunik. Takuuk. Iliuuseqartariaqarpoq. Minutsit ikiliartuinnarput, 12-innanngorput maannakkut. Norsaq pointinniassagunik kingusinaariartuaalaaleriartoq maannakkut målinik nikingassutaasut arfiniliummata. Unammeqataasutulli immaqa kiaguppugut assorooqataanermut. Illit. Uangalu. Ai, tigoriaruk. Karl Brandt, periarfissarsiorpoq. Talia qullaqqarput dommeri. Aap, pulasariaqalerput. Aamma pulavoq. Aportaasutut. Suu. Nalilerneqarpoq. Aamma ersarereerami taannartaa. Knud Skifte, aamma isertinneqarsimasoq titarnerup iluani. Kunuuti massakkut isersimavallaanngilaq. Aamma ukioqqortusilaarnikuugami immaqa. Suu, naluara. Kisianni suli pitsaaqaaq. Aap. Pissanganarpoq aamma nukarlersaata iserteqqinneqarsinnaanera. Ilaa. Takussallugu. Knud Skifte, rundgang. Kaali Fleischer. Kusanartuinnartumik tunniussivoq. Knud Skifte. Uani unamminermi isertitami siulleq. Isertippaa. Knud Skifte. Tassa arsartut eqqissillatsiarnerani oqaatigissavarput aqagu nalunaaqutaq marlunut. Isikkamilli aasiit. Assammi arsaallutik unammersuarnerit nangeqqinneqartussaammata. Tassani unammeqqaartuujumaarput GSS Nuummeersoq kiisalu K-33 Qaqortumeersoq. Ai! Sulersamaasi aamma asserpaa. K-33 unammineq taanna aqagu ingerlanneqartussaq pingaaruteqartorujussuanngortussaareeqqavoq. Ja. Pissutigalugu ullumi Nuummut unamminerminni ajorsarnikuummata. Taamaattumik pissanganarpoq aamma unammineq siulleq aqagu qanoq ingerlanneqarumaartoq malinnaaffiginissaa. GSS-ip suli Aa, takuagut ullumi inuusuttuartaminneertut. Taakku aamma pisarnertik malillugu piareersarluarsimasutut takutitsinikuupput. Taakku pereerpata. Ai, allorarpallaangajakku. Taakku pereerpata unamminerup aappaani sisamanut ingerlanneqartussami SAK Sisimiuniinersoq aamma GSS-imut unammisussaapput aqagu angutit. Kiasuli aamma Nagdlunguup unammeqqaarfissaa aqagu. Nalunaaqutaq arfinermut ingerlanneqarumaarpoq arnani GSS-ip inuusuttuartaanut U20-nut unammisussaammata. Kiasuli aamma aqagu unammineq pingaaruteqarluartutut oqaatigineqarsinnaasoq angutini Nuuk Nuummeersup kiasalu Nagdlunguup Ilulissaneersup unamminissaata aamma. Ai. Nuap oqartarneratuut qanormaa. Ai. Rivali qanormaa. El Clasico. So, taamatut. Aap. Unammineq aqagu ila ingerlanneqassajunnarsivoq. Pikkunarsinnaalluartoq aamma. Angutit Nagdlunguup Nuullu unamminissaat. Manna kiattorujussuusoq assut oqarsinnaavugut. Sila nalulaarpoq. Inuit isersimasut timersortarfimmi kulikkaarinereeqqapput ullormi siullermi. Qillaq Christiansen assorsuaq ullumikkut isersimatitaavoq. Ja. Alitoraara taanna. Suli aningunanngilaq annertunerusumik. Kaali Fleischer. Futsaleqataasoraara aamma. Aap, soo. Soo. Qasuusuttoriusimavoq. Aajuna! Kaali Fleischer. Tassa taamaalisarnera aamma torraqutaa Kaaliu. Time out. Kinanisartormi taamaana. Ila, kinamitta. Immaqa ernisartoq. Team time out. Qanorooq. Taamatut isersimaannarniarutta aqqalunnut immaqa stregimik peqqilaarlutit imaluunniit. Sumipaarsutit. Bakkimukaannassaaq. Tassa tiiseqqinnassuit. Yes, massakkut misilaartigut, Guatemala. Sukkanerulaarluta. Kingulliit Guatemala. Sukkanerulaarluta qummut. Kingulliit. Angorialaartariaqaratsigu aamma tassani. Kisianni Frans over springimi paasitinngitsoornikuugatsigu sussanersoq. Yes. En, to, tre. Aap, soorunalimi suli upperisinnaasutut nipeqarput angummassinnaanerminut kisianni, minutsit arfineq-pingasuinnanngungajalerput målillu nikingassutaasut arfineq-pingasuullutik. Taamaattumik assersuineq taavalu saassussinermi iluatsitaarinerit tamaasa atortariaqassuaat angummanniassagunik. Norsaq HC-p. Qillaq. Aammalu Peter Berry. Qaanaamiunut ilaallutik håndboldi kiameqataasarnikuupput. Qaanaarmiut aamma aallarteqqinnissaat ilaa. Ai. Neriunarpoq soorunalimi. Ilaa. Sinerissami. Oi, sorersamaasiit. Sinerissami assammik arsaanneq qaffassaqqissappat. Illoqarfiit tamarmik timersortarfillit soorunalimi kissaatiginarpoq. Takuneqaqqittalerumaartut. Uagut nalitsinni anguniuteqqaartut ilaatigut aamma ingerlanneqartarnikuupput holderpassuit naligeeqaluta nalusarlutigu kikkut finalemi unammiumaarnersut ingerlasarnikuuvugut. Nukarlerpaaq iserteqqinneqarpoq maanna. Inuit Jensen. Neriuppunga isertitsilaarsinnaassasoq. Ilumut uanga aamma. Naa qanoq ikkumaarnerpunga isertitsi. 14 ukioqarsimaguni nuannaarutaassaqaaq. Ai, tassa. Suli assammik arsarsinnaaguni attappaa. Tassa qulakkeeraluttuinnarpaa massakkut Nagdlunguup pointinik marlunnik pissarsinissani. Iliuuseqarfigiuminaattussaagunarpoq. Arlaannaasiit aqartippaluppoq. Ai, Suersaq. Suersap isernermi kingorna. Assingai arfineq-aappassaat maannakkut uani unamminermi procenteqangaatsiarpoq assigisaqattaarnerit eqqarsaatigalugit. Tupinnartuliaassanngilaq uani. Ila, unamminermi. Suu. Arsarluarnerpaat toqqaagaassagut. Ui, ai. Qutaasoreeraa maannakkut aamma. Qanormigooq. Aajuna. Sukkasuumik. Ai. Patrick Larsen uteriartuarallartillugu. Suu. Norsaq HC-p aana Inuvik Jensen. Ai. Patrick Larsen, Aarhus Viby-mi tredje divisionimi unammisarpoq. Tredje division, suu. Ikummalluaraangami nalunngilluarparput Patrick aamma qanoq. Suu. Assammi arsaatillaqqittartiginersoq. Sukataallaqqittuuvoq. Aajuna? Aajuna. Ai. Pulalluataaruttorluni. Qisussua napingajaqaaq. Ila. Aassaa kusanaq. Malik. Rosing. Ai. Qanoq karlersaq isertitsigilaarnianngikkaat. Ila. Kaaleqartinniaqunarpaa isertitsissaguni. Ilumut, ilumut. Straffiliorlutilluunniit straffertillugu. Ila. Kisianni minutsit tallimaannanngulereerput, Nagdlunguaq 29-araarluni siuaqqavoq, Norsaq HC 21-nik isertitaqartoq. Ai. Kaali Gracia. Sisamassaat immikkoortup aappaani isertitsivoq. Tassa ullumikkut suli Nagdlunguakkut team timeout piumasaqaatiginikuunngilaat. Aamma paarlaanneq annertuumik atugakkaluarlugu kisianni qasuersaasut aamma iseraangami ajunngitsorujummik. Kaali Gracia. Tassa. Pissakkami. Ila. Knud. Ilisarnarsivoq. Skifte. Imillualaavippaa aamma. Minutsini marlunni. Anisitaasoqarpoq. Anisitaavoq. Nummer 31, nummer 10, Knud Skifte. Qillaq Christiansen ullumikkut assorsuaq isersimatitaavoq, suli aninngilaq. Ila. Nagdlunguarminngaanneersoq. Immaqa nunaqqataasa Qittaq taamani taasarsimassuaat. Ila qanormita. Heine Hunai. Nuanneq taamanna. Suu. Tassa maanga nuunnikuuvoq. Suu. Taamaalilluta immaqa tungassimi sukkanniit takusilerumaarparput. Soorluuna naamik, peqataanngilaq. Suu, Malik. Ei. Malik ilisarnarsiartulerpoq aamma. Ila. Malik Rosing. Norsaq HC 22-aartillugu isertitsisuuvoq. Nummer 7, Malik Rosing. Aap, Peter Sandgren aamma maannakkut isertinneqarpoq. Isuaniittorlu aamma Nagdlunguami aamma Dennis Nielsen, Qaanaameersoq aamma, Qaanaarmioq, maanga aamma nuunnikoq. Pilutaq aamma Sandgren isertippaat. Patrick. Ai. Ai. Yes. Pilutaq Sandgren. Umikkut isertitani siulleq isertillugu isertitsivoq. Qillaq Avannaata Qimussersuineq 2021-mi peqataanikuusimavoq. Aap. Suu. 24, Pilutaq Sandgren. Nuatulluunniit aamma illit hardiskeqartut ilaa. Allagarsillattaarluni iluaq. Ilaa. Multitaskerujoorpugut. Qanormigooq. Malik Rosing. Takuuk, tassa. Tassa, kissakkaluarpoq, ilaa. Ilisinaarpoq. Pissangaatsiartartuugami. Pikkorikkami aamma. Minutsit marluinnaaliipput. Inuik Jensen. Malik Rosing. Inuik Clausen. Suu, ajornaquteqanngitsumik. Tassa immaqa sukataarujussuarsinnaajunnaarpoq uani unammineq aalajangerneqareermat kikkunnut pointit marluk. Kikkunnit tiguneqassanersut qulakkeerneqaqqavoq. Unammersuarneq ullumikkut aallartittoq. Inussiffiulluartoq oqaatigisinnaavarput. Ilulissat Timersortarfiat ulikkaaveqqavoq, ulloq siulliunneq ingerlanneqaraluartoq. Tassuuna unammersuarneq KNR-ikkut aallakaatinneqarpoq kiisami. Nallunnguup team timeout ingerlannialerpaat qanormita. Yes, alaati. Ai, Patrick, maramalaati. Ai, taakku pinikuusagut kingullermi, naakuluuti. Franskeriarluta, Rosa tungaanut, fløji ammarlugu, fløjimut nakkartissinnaagaanni nakkartillugu, bakkimut isinnaagaanni pulaannarluni. Ila, taakku aftale. Taakku. Taava, uanga. Venstre back tungaaneriarlugu uunga pinassuaq taava illit tungaanut ingerlaassavat. Rundgangi imanni. Fransk. Fransk. Ila. Fløjimut nakkartissinnaagaanni nakkartillugu. Nangaasunnguami. Ila. Kisianni tassa paasinaqqissaartumik isumaqarpunga, uani inuimmut tunniusseriarsinnaanermik eqqarsartut aamma neriuppunga taanna iluatsissangaat. Ila. Unammersuarnermi nukarlerpaarpaaq maannakkut Nagdlunguami isersimatinneqarpoq. Isertitsissagaluarpat nuannernersuaqartussaassooq. Tassa Nagdlunguakkormiut pikkoriffigamikku, aamma inuusuttuaqqani ilaatitsisarneq ukiorpassuarni taanna ingerlattarpaat. Aap, qanormita. Illersorpaluppaat inuit. Ai, ai. Aajuna. Aajuna Malik Rosing. Pissorujussuariarluni aasiit. Isertitami tallimassaat isertippaa. Seqqaassuarput unamminerit pingaarutillit aqagu ingerlanneqartussaapput. Finalimut angunniaraanni pointit unamminerit sapinngisamik tamaasa katersorneqarsinnaasariaqarput, semifinaleqartussaanngimmat ukulu El Clasicomik nuatoorlugu taaneqartartut unammiumaarput arfineq-pingasunut Nagdlunguakkut. Aajuna. Ala. Ala. Ajunngilaq. Suli periarfissaqarpoq. Tassa El Clasico Nuuk Nagdlunguullu unamminerat aqagu aamma malinnaaffigineqarsinnaajumaarpoq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut. Isuanut Dennis. Ai. Ai. Dennis Nielsen isertitami pingajussaat isertippaa. Sekundit 30-junnaarput. Måleriarnerini tamarmik isertippasippaat Dennisiu aamma. Aap. Qanormita unammineq una naammassineqassua. Ai. Ai. Ai, Inuvik. Ana, ana, ana. Ta, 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 ta. Inuippaaja. Wow. Naa, nuanneqqinnami målera assa. Inuippaaja. Nuannaarutaaqisumik Nagdlunguup isertitaasiulleq. Unammersuartut nukarlersaasi isertippaat isiginnaartut illersuisut maani. Naa. Nikussaallutik nuannapput. Qiiaannarnartorujussuuvoq maaniittuni. Assut nuannerpoq. Aamma tulluusimaartariaqarpugut inuit taama ukiukitsigaluni. Inersimasuni isertitsinninni siulleq isertimmagu unamminerlu siulleq. Isumaqartorujussuuvoq. Suu. Aamma inuit pikkorittorujooreerput håndboldimi. Aap, tassuuna uku unammisut qujareeriarpata qularnaalluinnartumik. Eqqoriarpara suersarpugut. Uanga Nathanielsen. Suersaq aamma. Unamminermi arsarluarnerpaat toqqagaassasoq. Norsaq HC-ni toqqaassagaluaruni Mads Henrik. Suu. Nagdlunguaminngaanniit nummer 12. Tassa. Suersaq. Soorunalimi. Suu. Ullumikkut qularnanngilluinnartumik arsarluarnerpaajuvoq. Tassa aqagu pingasunngornermi. Maajip ulluisa arfineq-aappaanni. Unammersuarnerit ingerlanneqaqqilerpata KNR-ikkut malinnaanerput naggaqqikkumaarparput ullumikkut. Qujanaq.